Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 7 na tayo sa patuloy natin na pagtutok dito lang yan sa My Love Mix-Up. Nakilala na natin si Mr. Anop, tama ba yung name? Oo, nakilala na natin siya si Mr. Anop, ang parang kapalit, no? Kapalit pansamantala or parang temporary teacher ata siya ng homeroom ni na Atom at saka ni na Kongsap, 'di ba? Pero alam niyo yon, ginawang love expert kasi ni Atom eh. 'Di ba? Plus sa mga nangyari nga rin ng previous episode, ng episode number 6, nakita rin natin guys, yung ginawa nilang pagsasama no nila ni Atom at saka ni Kongsap, 'di ba, na umabot hanggang doon sa may glass, no? Sa may glass bridge ata na tinatawag doon. Oo. Na ang ending nung naging love story nila, nahuli sila ni Mr. Anop na magkasama. Oo, doon sa pinuntahan nga nila na destination, 'di ba? Meanwhile, dito naman kay Half at saka kay Madme, nakita natin guys kung paano nga nagsimula. Pero syempre for now, friends muna daw sila. Pero okay lang din, 'di ba? Okay lang din naman on their end na hanggang kaibigan lang talaga kasi malay natin ma-develop. So by the way guys, before anything else, let's continue the entire series. Sisimulan na po natin ang mahaba-habang kwentuhan ngayong gabi. Kaya tara na, simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang part number 1 ng episode number 7. Dito lang yan sa NS Channel in 3, 2, and 1. Let's play. ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือเราชอบฮาร์ปมาตั้งนานแล้วอะโทษนะพัดหมี่มั่นใจใช่ไหมว่าไม่ได้จำคนผิดอ่ะต่อไปเนี้ยจะทำให้นายรู้จักเรามากขึ้นให้ได้เลยรอยยิ้มนั้นนี่เองนึกออกแล้วผมหมดแพชชั่นแล้วอ่ะพอจังหวะผมจะจับมือเขากลับดึงมือออกอ่ะผมอกหักแล้วใช่ไหมครับเราแค่ตกใจเพราะว่าไฟฟ้าสถิตอ่ะต้องเริ่มจากเสื้อผ้าก่อนให้มันถ่ายเทไปจุดไฟฟ้าค่อยเลื่อนลงมาที่ตัวได้อย่างเงี้ยถึงจับมือได้ละงั้นจับอย่างงี้ถึงบ้านเลยนะใครปล่อยก่อนแพ้เมืองที่ผมอยู่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมทำให้มีคนญี่ปุ่นมาอาศัยอยู่เยอะมากจนมีคนให้ฉายาว่า Little Osaka เพราะแบบนี้เมืองของผมเลยมีความเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันรวมไปถึงความเชื่อที่ว่ากันว่าถ้าเราเขียนชื่อคนที่ชอบลงไปในยางลบแล้วจะทำให้สมหวังแต่ใครจะไม่รู้หรอกว่าhindi lang siya oo, alam nating Thai adaptation siya or tama no? Thai adaptation BL. Pero may touch siya ng Japanese, no? Dito sa nakita nga natin. So tuloy na tayo sa kwento. ว่าเจ้าความเชื่อนี้กำลังจะทำให้ชีวิตของผมวุ่นวาย Nako. ที่ครูได้พวกเธอมาเขาอยากคุยเรื่องเมื่อวันก่อน Kasi hindi niya palalampasin yun eh. Âu, ครูนพอ้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Oo. คือครูอยากรู้ว่าตกลงแล้วพวกเธอ2 คนเป็นอะไรกันแน่ คือเรา2 คนกำลังรอคบกันอยู่ครับ
Ooh. "ได้ยินแล้วนะครับ คุณแม่" What? Ay! แม่ Oh no! อะตอม แม่ผิดหวังมากเลยนะทำไมทำตัวแบบนี้ แม่ขอสั่งให้เธอสองคนเลิกกันเดี๋ยวนี้ Uy, walang ganyan. Bakit hiwalay? Siya. Oh no. Mukhang Ay, แม่ก็จะจับเราสองคนย้ายโรงเรียน ตัดการติดต่อ แล้วไม่ได้เจอกันตลอดชีวิต มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ เออดิ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนนะ ที่จะรับได้อะ จานนกจะรับได้ปะ เฮ้ย อาจารย์นพเขาให้มาเรียกพวกมึงไปหาที่ห้องประครัว oh, พวกมึงไปก่อเรื่องอะไรกันไว้อะ don't tell me. Aray. Nauntog ka pang bata ka, ha? Nako. Here we go. 'Alam niyo, patagal na nalilimutan ko yung dance step nito. Yung mini dance step lang ni Nate. OMG. Diba? สุดท้ายก็แบบนี้เขียนเอาไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนยิ่งรักเธอ Okay. Pinatawag. "นั่งก่อนสิ" So, ibig sabihin nun, yung first minutes, parang overthinking situation lang. Tama ba? Tapos hindi tinanggap ng parents. Oh. อาจารย์มีอะไรล่ะครับ "ไม่มีอะไร พอดีวันก่อนที่เราเจอกันตอนนั้นน่ะจำได้ไหม Nako, ito na. ทำได้ครับ คือตอนนั้น คือ น่ะ พวกเราเป็นเพื่อนกันครับ No! ฮะ Wala pa nga siya sa conclusion. ที่อาจารย์เห็นนะครับ ที่เราจับมือกันนะครับผมแค่เจ็บขาครับ ก็เลย I know! Alam mo, yun yung red flag niya talaga. Di ba? Yun yung red flag niya eh. Yung masyado siyang palaisip. Oo. Nag-overthink siya dun sa matter na yun eh. Wala pa nga eh. Wala ka pa nga sa opening statement ni sir. Wala pa siya, hindi, nasa opening statement na siya. Wala pa siya dun sa main concern eh, dun sa main problem na yun eh, kung bakit sila pinatawag eh. Ano ba? Atom! Kaloka ka. เขาช่วยประคองไว้ครับ อ๋อประคองด้วยการจับมือ ครับ ก็ตอนนั้นผมล้มครับ ผมล้มเลยครับ Weh, กองทัพเนี่ยคว้ามือไว้ dun ครั sa บ hagdan, nahuhulog ka pa? ใช่ไหม Parang tanga. ใช่ Gagawa ka ng Kaya ba? kwento. ครับ คือจริง ๆ ที่ครูได้พวกเธอมา คือวันนั้นน่ะ พวกเธออะทำผ้าเช็ดหน้า Di หล่น ba? ไว้ Aga! Naku naman! ไม่มีอะไรแล้วกลับเรียนต่อเถอะ Nag-overthink ka pa! Tuwan niya lang yung sir niya. Oh no!
Tawang-tawa si Mr. Anok. It's not what he thinks talaga. Alam mo, totoo yun. It's not what Atom thinks talaga. Pinag-overthink tayo nitong lookong to eh. Tuloy tayo. Alerte. ก็ยังชั่ว นายคิดว่าอาจารย์เขาจะรู้หรือเปล่าว่าเราโกหกอะ Oo naman. Halata sa gagaganong-ganon mo ba naman? พวกเราอะเล่นเนียนจะตาย Hindi ha? Hindi smooth yun ha? Kasi Ay. nagkikekwek siya kanina dun eh. Ay, nagagaganong-ganon siya kanina sa harap ni sir, di ba? I cannot. Tuloy tayo sa kwento. Hindi ko kinakaya itong part 1. เราอยู่ห่างกันก่อนนะ เรา เอ้ย ไม่อยากให้คนอื่นสงสัยอะ Hmm. Oh! Nakalaglag ka pa ha? Oo. Sinusubuan ka na. Rooftop yan. Alerte ka. ขอโทษอะนี่ลืมตัว Pero, subuan mo kaya? Oo. วันเนี้ยโอเคขี้ไปกินหน่อยดิ จะลบไม่หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยจำมันได้ ขอให้ค Uy! Ano one more? ยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้ Ay! ไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้ Nagkakasubuan na po. ำขอให้ค Sorry. ไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยจำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้ว Talaga. Nung last week, alam niyo kwento ko lang ha. Nung last week, nagtapos ang RV ko na ako'y gutom na gutom. Hindi, no joke to ha. No joke to ha. Natapos tong recording ko nung last week, episode 6, gutom na gutom ako. Ngayon, gugutumin nyo na naman ako eh. Lupit ka eh, ha? Diba? Meanwhile, sinong sinisilip-silip mo dyan, ha? Si Half. Ah. Hindi ka pa pala matapang ng lagay na to, ha? ำมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ Ay! แล้วนี่อะไรเหรอ อ๋อ พอดีมันใกล้เป็นวาเลนไทน์แล้วอะชมรมคหกรรมเขาให้เปิดโหวตอะว่าอยากทำอะไรขายดีเป็นวาเลนไทน์ นี่ก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนี่เนาะ ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์ก็ต้องช็อกโกแลตสิ Ah. แล้วฮาร์ปชอบช็อกโกแลตแบบไหนเหรอ แบบเป็นเค้กช็อกโกแลตแห้งหรือว่าช็อกโกแลตแบบมีไส้ พวกนั้นเรากินบ่อยแล้วอะ เหรอ ปีนี้เราอยากลองเป็นพวกคัพเค้กช็อกโกแลตดูบ้างอะ ข้าวเค้กเหรอ ใช่ ของโปรดเราเลยนะเนี่ย ได้สิ
เดี๋ยวเราเอ้ยเดี๋ยวชมรมคหกรรมจะลองทำดูนะ Sus! Ginamit ang ขาย club. ดีแน่ๆเลยอะ Ginamit mo lang yung club. ขอบใจที่ช่วยเรื่องนะ ไม่เป็นไร Sa bagay, ganun talaga. Alam nyo, ganun talaga, no? Para hindi mahalatang para hindi mahalata, kailangan may masisi kang iba. Oo, tuloy tayo sa kwento. Nakakaloka. เอ้าอะตอมแค่นี้ อ๋อ พอดีชมรมคหกรรมจะทำขนมขายวันวาเลนไทน์อะก็เลยอยากให้อะตอมช่วยเลือก แล้วเดี๋ยวไว้เราเอาไปให้ชิม ให้ชิมขนมเหรอ อืม โห งานในฝันเราเลย นายช่วยเราเลือกหน่อยสิว่าปีนี้ซื้อดอกไม้แบบไหนให้ตาลดี ปีที่แล้วนายซื้อดอกไม้ไปแล้วนี่ปีเนี้ยซื้อเป็นอย่างอื่นกันไหม อย่าทำหลายแบบเลยมันมีเราว่าเราเป็นพวกช็อกโกแลตดีกว่า Nagparinig. เดี๋ยวว่า เราว่าเป็นคุกกี้ดีกว่า ไม่ดี ดอกเนี้ยไม่ดี วันไทายต้องดอกสีไหนก็ได้ Ayaw niya ng cookies. Ay, ขนมแต่ละอย่างอ่ะ มันมีความหมายของมันใช่ไหม oo na lang. Panay parinigan sila eh. ทำไมปีนี้อะตอมมันดูจริงจังกับงานนี้จัง นั่นดิ ปกติมึงไม่ค่อยจะสนใจเรื่องพวกนี้นี่ หรือว่ามึงจะมีคนที่ชอบแล้ววะ ว้ายใช่ไหมอะตอมฮะตอมใช่ไหม ประกาศลูกเข้าค่ายครั้งที่แล้วมาแล้วนะ ตามมาเก็บงานกันได้นะจ๊ะ มาดิเร็วOh, buti na lang talaga si Haf. Si Haf ang nagpalimot sa mga sitwasyong ito. Oo. Hey. ชอบกินช็อกโกแลตอะไรล่ะ แล้วนายล่ะครับ ชอบดอกอะไรครับ ของแบบเนี้ยมันสำคัญที่คนให้ Mm. เราก็คิดกัน วันนั้นก็ตามนั้น Talaga nagtago na. Pero di ba may mga picture pa si Atom dyan? Nakikita ko kanina eh. กินเค้กป่ะ นี่นายทำเองเหรอ น่ากินจัง เนาะเมื่อวานน่ะชมรมคหกรรมเขาเรียนทำเค้กกันอ่ะ อร่อย Mm. ลบให้หายไปต้องลบเท่าไรไม่หาย Pero alam niyo yun guys, tayo muna tayo muna lumarga-larga lang ng konti no kasi alam niyo yun, as of this time of recording, medyo nangangat yung ilong ko talaga. Ano ko nalaman nun sa episode? Okay. So yun nga, sa nakita nga natin kanina no, may mga bagay talaga no, may mga bagay talaga na kung galing sa puso mo at galing din sa isip mo, pag nagsalubong yan, yun yung kaya mong ibigay dun sa taong yun. Especially during Valentine's Day eh. Hindi naman sa regalo lang. Ito totoo to ha. Kasi 'di ba sinasabi nga dun sa kwento that Valentine's is fast approaching. 'Di ba? And we understand on that. 'Di ba? Ang tunay na Valentine's Day, ang tunay daw na meaning ng Valentine's Day, it is not about the gift. It is not about the money. It is about the love that you give to that person. 'Di ba? Yun yung halaga ng Valentine's Day eh. Hindi yan nasusukat sa halaga. I mean sa halaga ng presyo. Hindi yan nasusukat sa tamis ng tsokolate. Hindi
Hindi yan nababase sa bango ng bulaklak. Ang tunay na kahulugan ay yung galing sa puso. Yun ang pinaka-meaning ng Valentine's. 'Di ba? That's the true meaning of Valentine's when it is from your heart. 'Di ba? Alam nyo yon, napakahirap dun sa iba na hindi yan magawa eh. Kasi syempre, yung iba dyan, di ba sinasabi nga nila na kapag nagre-regalo nga daw, nagpapalusot lang yan. Pero tingnan nyo, di ba? Tingnan nyo nga naman ang buhay, di ba? Also, di ba, Valentine is all about the effort also. Di ba? Kasi kung hindi ka mag-e-effort with all your heart, hindi mo magagawa yung magbigay ng mga tsokolate. Pero sabi ko nga kanina, 'di ba, ang tunay na kahulugan ng Valentine's Day, it is not from the heart and it is not from the gift itself, I mean. It is from the heart. 'Di ba? So by the way, Highway, sabi nga kung ano man yung manggaling sa giver, tatanggapin. Abangan natin 'yan maya-maya lamang at syempre hindi lang maya-maya kundi ngayon na talaga. Oo, alangan namang mamaya pa, 'di ba? So simulan na natin. Simulan na natin ang ating pagre-react. Ito na ho ang part number 2 sa episode number 7 in 3, 2, and 1. Let's play. จะลบให้หายไปต้องลบเท่าไรไม่หายเลย อย่างแรกเราต้องเตรียมนี่ภาชนะของเรา ทุกคน ก็คือถ้วย เนี่ยพี่ซินประธานชมรมคนเก่าวันเนี้ยพี่เขาจะกลับมาติวเข้มให้พวกเราแหละ เราใช้น้ำองตังสังถ้ากระมังลงเลยเนี่ยช็อกโกแลตจะไหม เจ้าชายแห่งวงการขนมหวานร้านพี่ Ano เขา pangalan niya? Wait lang. Si Sin. Yun. วันเนี้ยพี่เขาจะกลับมาติวเข้มให้พวกเราแหละ เราใช้น้ำองตังสังถ้ากระมังลงเลยเนี่ยช็อกโกแลตจะไหม เจ้าชายแห่งวงการขนมหวานร้านพี่เขาอะดังมากเลยนะในเน็ตอะถ้าอยากกินอะต้องจองเท่านั้นเลยนะเว้ยอุ๊ย 220 องศาเราวอร์มไว้แล้วไฟบนล่างนี่ Oo, ang sarap. เสร็จแล้วครับเค้กช็อกโกแลตตาหวาน อุ๊ยน่ากินนะ Talagang in chorus pa yun ah. Oo. มันมีกลิ่นบางอย่างใช่ไหมคะแต่ว่าหนูพูดไม่ถูกเลยว่ามันคือกลิ่นของอะไร มันคือกลิ่นเหล้าอะไรสักอย่าง ผสมกับเปลือกส้ม มันขมนิดๆใช่ไหมครับ เปลือกส้มยูสุผสมกับเหล้าลำรู้ได้ยังไง เก่งนะเนี่ย เคยเรียนมาเหรอ อ๋อ คือผมไม่ได้เรียนหรอกครับ แค่ตอนเด็กๆอ่ะผมชอบแอบแม่กินขนมจนโดนดุบ่อยๆครับ Aha, huli ka. โอ้นี่เด็ก อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ พอดีผมแค่มาชิมเฉยๆอ่ะ ไม่ยากหรอกนะลองหน่อย เสียดายเซนส์ Pero nakakatakam siyang tingnan, di ba? ก่อนที่เราจะทำทุกครั้ง Chocolate, ให้นึกหน้า chocolate คนที่เรา lava จะทำให้ cake. กินก่อนนะ Ayun. มาเริ่มได้เลย Oh my gosh. I think that's episode 3. Oo, no? Episode 2. Ano to eh? Parang Romeo and Juliet to eh. Oo. Episode 2 nga. Ay! Hala!ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว กูหวังว่าทุกคนจะตั้งใจซ้อม ไม่วอกแวกกับเรื่องไร้สาระ แต่กูก็ได้ไปรู้มา มีเพื่อนเราคนหนึ่งแอบหนีไปมีแฟน กูจะนับ1 ถึง 3 ขอให้คนที่ทิ้งเพื่อนไปมีแฟนก้าวออกมา 1 2
เดี๋ยวพวกมึง Oh, ขอโทษ และบทลงโทษของคนที่ทิ้งเพื่อน ไปมีแฟน คือพวกเราให้มึงลาซ้อมวันวาเลนไทน์ได้ sayang! Sayang! เด็กที่ไหนวะ แนะนำให้รู้จักบ้างดิ เด็กโรงเรียนหญิงล้วนอะไว้กูแนะนำเพื่อนเขาให้รู้จักเว้ย Pangsap! เออ ทุกคน Muntik na si Pangsap. Mag-day off ka rin. ก็มีเรื่องอยากจะบอกอะ Excuse me, sorry. Alam, hindi niya sinabi. Hindi natin narinig yun. Oh. May nakita ko brownie sa TV, sorry. นั่งก่อนดินายกินเค้กป่ะ พอดีเมื่อวานชมรมคหกรรมเขาเรียนทำเค้กกันเอาป่ะ นี่นายทำเองเหรอ น่ากินจัง เราก็คิดเหมือนกันแหละ แต่เราไม่ได้ทำเองหรอก พอดีเชฟก็ทำให้หลังจากที่เราเกือบทำครัวเขาไหม้ Buti alam mo. Nakakainis kasi. Sa sobrang kilig niya kasi hindi niya alam sunog na yung nasa ano niya. Nasa kawali niya. Diba? นายจำได้เปล่า ตอนนั้นที่เราบอกนายว่าเราไม่ว่างวันวาเลนไทน์อะมาติดสอบอะ ก็บอกไม่เป็นไรไง ไว้วันหลังเราไปเที่ยวด้วยกันก็ได้ เราจะบอกว่าสรุปแล้วอะวันนั้นเราลาได้ จริงเหรอ แล้วทำไมเขาถึงยอมได้อะ เราไปบอกเขาว่าวันวาเลนไทน์อะเรามีนัดแล้วอะ Wow! Prior engagement. เดี๋ยวนายนี่นายบอกเขาเรื่องของเราเหรอ นาย เราบอกแล้วไง ว่าเรื่องเนี้ยอย่าบอกใคร เปล่า Hindi naman เรา niya ไม่ได้บอก sinabi. Mm. เราแค่บอกว่าเรามีคนที่คุยอยู่อะแต่ว่าไม่ได้พูดว่าเป็นนายนะ Nasa secret relationship pa rin sila dyan eh. Mm. หลังจากเนี้ย ทุกคนก็จะมาจับผิดเรื่องเรา สุดท้ายนะ ก็จะโปจนได้นี่นาย Eh ไม่ ano เข้าใจเหรอ naman? เราไม่เข้าใจอะเราก็มีเพื่อนของเราอะทำไมเราจะบอกเพื่อนเราไม่ได้อะ นายก็รู้นี่ว่าทำไม กระต้อมนายอายใช่ปะที่คบเราอะ มันไม่ใช่นาย เรา อืม ไม่อยากให้มันมีปัญหาไง แล้วสิ่งที่เราเจออยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาเหรอกระต้อม Mm. นาย งั้นเราพอแค่นี้เถอะ ยังไงเราก็ไม่ได้เป็นแฟนกันอยู่แล้วนี่ Ah. Oh no. เราไม่เข้าใจอะ จบตอนเนี้ย ดีที่สุดแล้วแหละ อะตอม He wants everything in private kasi 'di ba? Ano yung kanilang status? Ano yung kanilang status from not the previous episode eh. Yung isa pang episode 'di ba? Yung I think that was episode number episode number 5. 'Di ba? Yung more than friends but less than boyfriends. 'Di ba? Yun yung kanilang status eh. Nasa talking stage, yes. Nasa step 1 sila ng relationship nila. Yet, yung kanilang relationship status was more than friends but less than boyfriends.
'di ba? Mahaba yung kanilang status as of the moment, eh, 'di ba? Yun yung gustong gustong ipaalam sa atin ng storyang ito, 'di ba, na ganun kahaba, napakahaba like, eh, eh, 'di ba? Ganun kahaba yung kanilang tawagan. So hindi sabi nga hindi naman natin masisisi, 'di ba? So, more than boyfriends, but more than friends but less than boyfriends, 'di ba? So tuloy tayo sa kwento. It is also painful, 'di ba, if they really ended in that way, 'di ba? Without knowing, ah. Dahil nga siyempre napaka-paranoid din minsan ni, you know, ni Atong. อ้าวอะตอมมานี่เร็วมาช่วยเราดูคัพเค้กหน่อยได้ไหมอะไม่เคยทำแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่า นะ ว่าแต่อะตอมคิดออกหรือยังอะว่าจะทำเค้กอะไรให้กองทัพดี เราว่าเราจะไม่ทำแล้วอ่ะ อ้าวทำไมอะ ตอม Wala pa man din akong panyong dala ngayon dito sa loob ng studio. เฮ้ยทับเป็นไรวะ ใจลอยคิดถึงแฟนนะดิ คิดอยู่ดีว่าวาเลนไทน์นี้จะไปไหนกินอะไร อิจฉาเว้ยพวกเรา อะตอม พอดีเลย ต้องรีบไปไหนเปล่า ไม่ครับ งั้นครูขอคุยด้วยแป๊บนึงดิ อืม แบบทดสอบ Anong ความ meron? ถนัดที่ให้ไปทำอ่ะ มันมีปัญหานิดหน่อย ทำไมล่ะครับ ครูถามจริงๆนะ เธอเลือกอย่างที่ชอบจริงๆหรือเปล่า พวกมึง กูมีเรื่องอยากจะบอกอะ เพราะหลายข้อมันดูขัดแย้งกันเองไปหมดอะเหมือนเธอ Wait lang. Alam kong maganda yung mga susunod na mangyayari. Kaya lang mukhang tunog ng robot na yung naririnig ko, eh. Wait lang, ha. Hindi. Sa totoo lang, guys, I will be also frank on this moment na iniisip mo na kaagad yung problema, wala ka pa naman sa ganung bagay. 'Di ba? Yung malagay ka dun sa kasi yun yung gusto niya mangyari kaagad, eh, hindi pa naman siya prepared to say to the world on what their relationship was. Pero again, ang sabi ko nga, nandun pa lang sila sa level ng more than friends, but less than, boyfriends. Nandun pa lang sila, eh. And yung pink na correct me ha, yung pink na kanilang sinabit nung previous episode was a love, 'di ba yung parang love ribbon na tinatawag ata nila dun, 'di ba? So, ipagpatuloy natin sa mga huling 2 minuto ng kwento. Ito po ang pagpapatuloy ng part number 2. Let's play. พวกมึง กูมีเรื่องอยากจะบอกอะ เพราะหลายข้อมันดูขัดแย้งกันเองไปหมดอะเหมือนเธอกำลังลังเลอะไรบางอย่างอยู่ จริงๆแล้วอะ Hmm. กูไม่ได้มีแฟนหรอก Hmm. ที่กูบอกพวกมึงไปอะ กูแค่อยากโดดซ้อมวันวาเลนไทน์อะ
แต่แม่ผมอ่ะก็แฮปปี้นะครับ ที่ผลออกมาแล้วบอกว่าผมเหมาะกับวิศวะ แล้วเธออะแฮปปี้เหรอ Yun ang tanong. ผมโอเคครับ Okay ka nga, pero แน่ใจนะ happy ka ba? 'Di ba? เพราะว่าเธอต้องอยู่กับมันไปตลอด แล้วผมควรทำยังไงดีอะครับครู ลองกลับไปถามตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ตัดชื่อคนอื่นออกไปให้หมด ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ เธอชอบอะไรกันแน่ ขนมเค้กคุกกี้บราวนี่ช็อกโกแลตครับ ขนมเค้กคุกกี้บราวนี่ช็อกโกแลต มันใช่อะตอมปะ ครับ แล้วนี่มาทำงานแฟนไม่ว่าเหรอ ของแบบนั้นน่ะไม่มีหรอก เอ้า Weh. Naku, mukhang magkakalabasan pa sa episode na to, ha? Hindi, pero totoo to, ha? Tama yung sinabi ni Mr. Anop, ni Teacher Anop, no? Na kailangan, when you're hesitating, you have to question yourself. Which is true. Diba? Tanungin mo muna yung sarili mo. If you are okay, why are you hesitating? Try to reflect. Kasi yun yung tinuturo dun sa story eh. Yun yung nakikita natin eh. Sometimes you should try to reflect, 'di ba? On those situations, especially if this relationship that you are with is hesitating, is putting in a hesitating situation. Yun. Kung dun papunta sa hesitating situation to eh. 'Di ba? Pero by the way, highway guys, ito na tayo dahil gusto ko na siyang ipagpatuloy kaagad-agad sa part number 3 kasi ang haba eh. 17 minutes. So tara na. Simulan na natin ang ating pagre-react sa part number 3 in 3, 2, and 1. Let's play.พ่อเขาแอบสั่งเค้กมาเซอร์ไพรส์แม่ด้วย ถึงตัวไม่อยู่แต่ก็น่ารักนะ นี่การ์ดวาเลนไทน์อ่านให้แม่ฟังหน่อย เดี๋ยวแม่ไปหยิบน้ำก่อนลูก ได้ครับวาเลนไทน์ครั้งที่ 20 ของพ่อกับแม่แล้วนะ ถึงตัวไม่อยู่แต่ใจอยู่กับแม่เสมอเลยนะ เวอร์มาก แล้วนี่วาเลนไทน์ลูกได้นัดคนที่เคยไปดูหนังด้วยไหม ไม่ครับ อ้าววันสำคัญแท้ ไม่ได้คุยกันแล้วอะครับ Oh. Kasi naman sinukuan mo kaagad kasi Atom eh. Hindi ba? ๆลูกตอน Minsan แม่ yung บอกให้ลูก meanwhile, ayun. ไม่ได้เดี๋ยวข้าวมันจะบูดไม่กินลูกไม่หิวก็ต้องกิน ตายลูก Kawawa yung bata talaga, no? ไม่หิวก็ต้องกิน Pero mas kawawa yung nanay, tingnan ต mo. อมโอ๊ยนี่พูดอะไรนักหนาฮะอกหักเหรอ Ooh. Ha, wait lang, bakit niya nasabi yun? Okay. ทิ้งเขาหรือเขาทิ้ง ทิ้งเขา โอ้ยนี่ทิ้งเขาเนี่ยไม่เห็นต้องหน่อยเลย แม่เนี่ยนะโดนพ่อทิ้งมาเนี่ยยังผ่านไปได้ ไปลุกไปอาบน้ำไปแล้วก็ไปกินข้าว ไปเร็วตอมนึ่งตก Kailangan talaga yung nanay ang tagapilit. No? Valentine's Day. O, ito na tayo.
ชอบด้วยเถอะค่ะ พี่ฮาร์ฟคะช็อกโกแลตวาเลนไทน์ค่ะ นี่ โอ้ หนูตั้งใจทำมาให้มาก ๆ เลยนะคะ พี่ขอโทษนะ แต่พี่คงรับมันไม่ได้จริงๆอะ ทำไมอะคะ คือว่าพอดีว่าเมื่อเช้าพี่ได้ช็อกโกแลตมาจากคนที่ชอบแล้วอะ yun lang. Oh no. Pangalawang iiyak sa storyang to talaga. Kung bihira ka dong. Hindi, na-misinterpret lang niya. I think na-misinterpret yon. Oh. Oh no. Wala na yung cupcake. Hala. Oh no. Pag mo itatapon yan, kailangan ko kumain. Charot lang. No. Oh no. Sabi ko sa'yo, kakainin ko pa yan kung binigay mo sa akin yan. Nakatanggap siya from someone he likes, you know? Oh, he's waiting. And he's waiting.อ้าวมันมี ครับ เราว่าจะแวะมากินคัพเค้กสักชิ้นอะทันไหม ไม่ทันแล้วอะ อ๋อ ขายหมดแล้วเหรอ เปล่า เราทิ้งไปหมดแล้วอะ อ้าว ทิ้งทำไมอะ ที่จริงอะเราตั้งใจทำเค้กให้คนคนหนึ่งมากๆเลยนะ แต่เราเพิ่งรู้อะว่าเขาได้ของจากคนที่ชอบไปแล้วเมื่อเช้า ขอโทษนะ พี่คงรับมันไม่ได้จริงๆอะพอดีว่า ไม่ใช่หยุน เมื่อเช้าพี่ได้ช็อกโกแลตมาจากคนที่ชอบแล้วอะเฮ้ยขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจอะขอโทษนะ ฮาร์ฟไม่เห็นต้องขอโทษเราเลย มันไม่ใช่ความผิดฮาร์ฟซะหน่อยนี่เค้กก้อนเนี้ย ถึงมันจะไม่สำเร็จก็จริง แต่มันก็คือความตั้งใจของเราจริงๆนะ ควรต้องไม่อยู่อย่างนี้เลยอ่ะ ขอโทษนะ เละหมดเลย ไม่เหลือสภาพแล้วเนี่ย อันนี้ ถึงเราจะไม่ได้ขออะแต่เราก็พอจะรู้นะ ว่ามัดหมี่จะทำเค้กมาให้เราอะ Para naluluha, มัดหมี่ nanginginig เล่น yung มาถาม luha ko เราข ha. นาดนั้นอะจะไม่ให้เรารู้ได้ไง
ราะงั้นแหละ เราเลยโกหกทุกคน เพราะว่าเราไม่อยากได้ขนมจากใครอะ หืม นอกจากเธอ พูดจริงเหรอ อืมจริงสิ ขอบใจนะ ขอโทษนะ เราทำมันเละไปแล้วอ่ะ Cupcake pa rin yan, uy. เดี๋ยวเราจะเปิดทำไมอ่ะ อืม เป็นไงบ้างอ่ะ อืม อร่อยนะเนี่ย จริงเหรอ จริงเลย รอมาต้องปีหนึ่งอ่ะ ดีใจนะที่นายชอบ ในที่สุดก็ได้กินทันทีเนาะ Kasi nung last year, 'di ba? Kasi nung story nung last year kasi, 'di ba? Nahulog, kinuha ni Atom, 'di ba? Sa pag-aakalang yun ay galing kay Madmi or para sa kanya, 'di ba? Kasi yung cupcake na yun ay para kay Half, 'di ba? Yun yung yun taklesa, hindi yung taklesa eh. Yun yung ano eh, yun yung masyadong takam sa cupcake. Oo, yun na lang yung term. Tuloy tayo sa kwento. ยิ้มแบบนี้ Ang สิ cute niyang ngumiti, naiinis ako. ถึงจะเข้ากับวันวาเลนไทน์หน่อย Oo. Mhm. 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 ขอบคุ Mhm. ณครับ Call us. ขอบ Call ใจ me นะ sweet. ที่ Ay, ช่วย ang พี่ ganda ใน nung วันนี้ ano. วาเลนไทน์ทีไรหาเด็กฝึกงานมาออกลุกไม่ได้สักที อ๋อ ไม่เป็นไรเลยครับ พอดีวันเนี้ยผมไม่มีนัดนะครับ ก็ดีแล้วแหละ ดีกว่าพี่อีก วันนี้ที่ไลน์โดนแฟนงอนทุกทีเลยว่าใครใช้ให้แฟนเชฟขนมหวาน My partner's always mad at me. So may jowa din pala siya. Mm. ว่าไงครับ ซื้อขนมไปฝากคุณแม่เหรอครับ เปล่าครับ มาซื้อไปให้แฟน What? Ang bata pa! Buti pa yung bata, my ซื้อ girlfriend! ไปให้แฟน งั้นเชิญเลือกตามสบายเลยนะ นะครับ ครับ Ingit na yan! Inang ko po! Yung ข bata, นม my เค้กคุกกี้บราวนี่ช็อกโก girlfriend! แลตครับ ขนมเค้กคุกกี้บราวนี่ช็อกโกแลตครับ โปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ ขยันขนาดนี้เนี่ยต้องให้โบนัสเพิ่มแล้ว Yeah, more! แน่นอน More! More money! ขนมเค้กคุกกี้บราวนี่ช็อกโกแลตครับ โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ ขนมเค้กคุกกี้บราวนี่ช็อกโกแลตครับ ขนมเค้กคุกกี้บราวนี่ช็อกโกแลตครับ โปรโมชั่นพิเศษ เฮ้ย นั่นใช่อะตอมปะมาทำงานพาร์ทไทม์เหรอ Nahuli ka na. Sa payat ba naman ng tent? Oo. พวกนายอะไม่ซ้อมบาสเหรอ โอ้โหบรรยากาศแบบนี้ ใครจะไปซ้อมลง เลยว่าจะมาร้องเก่งกับโต้รุ่งอ่ะ แล้วนี่ มาทำงานแฟนไม่ว่าเหรอ ของแบบนั้นน่ะไม่มีหรอก เอ้า งั้นเลิกงานไปแจมได้นะ ตามภาษาคนโสด Grabe. Para sa mga singles ba? Oo. เราบอกทุกคนไปแล้วนะ ว่าเรื่องนั้นอะอะไรที่พูดเล่นนายไม่ต้องคิดมากนะ
เหรอ Narinig. อ๋อ ครับ เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฝากร้านหน่อย Tapos kakausapin niya si Kong Sap. Nako, nararamdaman ko na. ถ้าเราเป็นเหมือนคนอื่น ตอนนี้เราคงได้อยู่ด้วยกัน True. Hindi pala. Mali pala yung naramdaman ko. Kasi naman, pinangunahan mo yung pagiging overthinker mo. Diba? Na hindi naman dapat. Diba? Yan tuloy ang nangyari sa'yo. Dapat may ka-date ka. Oh my gosh, dinala yung girlfriend. ร้านนี้ไงที่ซื้อให้ คราวนี้เลือกเองเลยละกัน อันไหนก็ได้ อ้าว ทีเมื่อกี้เลือกให้กระบน ก็เขาไม่ชอบกินคุกกี้อ่ะทำไมแค่นี้จำไม่ได้เหรอ แล้วจะบอกว่าไหนก็ได้ทำไม ขอโทษแล้วกันที่เงียวอ่ะ จะเลิกก็เลิกกันเลยก็ได้นะ น้องครับ คิดว่าไม่กล้าเหรอ เลิกก็เลิกสิ น้องครับ No! นี่มันวันวาเลนไทน์นะ มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะทำไมไม่ทำให้มันเป็นวันที่ดีอ่ะ Oo nga naman. น้องรู้ไหม Payo ng kuya. วันเนี้ยบางคนอ่ะเขาไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเลยซ้ำอ่ะ O, payo ni kuya yan. พี่โอเคไหมคะ ไปกัน Hindi เถ siya อะ okay. พี่เขาบ้า Ang sama! Nasabihan pa siyang unstable. เอ้าตกใจอะไรอะตอม มาทำงานพาร์ทไทม์ร้านนี้เหรอ Oh my gosh. ครับ So, jowa niya si ano? พอดีเลย ไหนๆก็อยู่ข้างนอกกันแล้วอะครูขอถามอีกทีได้ไหม เรื่องกองทัพอะ Patay! Ito na! ทำไมล่ะครับ ความจริงแล้ว พวกเธอสองคน ไม่ใช่แค่เพื่อนกันใช่ไหม ครูครับ คือเรื่องนี้กองทัพไม่เกี่ยวเลยนะครับ ผมเป็นคนขอคบกับกองทัพเองอ่ะ แล้วเรื่องจับมืออ่ะผมเป็นคนมาคับเขาเองอ่ะ แต่ตอนนี้เราเลิกคบกันแล้วครับ แต่กองทัพเขาไม่เกี่ยวจริงๆนะครับ มันไม่ใช่ความผิดกองทัพเลยอ่ะ ความผิดผมคนเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นก่อนนี่ครูอะยังไม่ได้ว่าอะไรเลย Oo nga. Tinatanong ka lang naman niya eh. นบ Sabi na eh. มาได้ไงอะ ก็เอาของขวัญวาเลนไทน์มาให้ใครบางคน นะ Sinop na sinop to. ฮะ ที่ครูเคยบอกว่ามีแฟนอยู่โรงเรียนเดียวกันสินะครับ Kinikilig ako. Nakakainis. ทอมเรารู้แล้วว่านายเป็นห่วงเราแค่ไหนนะเรานี่แหละผิดเอง เราไปบอกทุกคนทั้งๆที่เราไม่ได้ถามนายก่อน เราขอโทษนะ จะลบให้หายไปต้องลบเธอ Nakakainis. Si Sinat tsaka si Nop. Mga masisinop na mga batang to talaga. Sorry. Baka may nagagalit sa kabilang base ng NS Studio. Sa totoo lang guys, no? Mapapansin mo kung sino may kasalanan eh. 'Di ba? Kung bakit nagkaroon ng let's say panlalamig sa isa't isa.
or alam mo yun, halata naman natin eh. And dun sa dalawang bata kanina might be a best example. 'Di ba? Yung dalawang batang pinakita kanina sa storya, parang best example yun kanina eh. 'Di ba yes, it's Valentine's Day. Pero kung titingnan natin, napakahalaga ng araw na to para sa kanila dapat eh. 'Di ba? Ayaw natin na may mga magjowa or may couple na naghihiwalay on Valentine's Day. We hate that. Always hate that thing. Ayaw natin ng ganong senaryo eh. 'Di ba? Kaya lang kung yung dalawang bata maghihiwalay on a Valentine's Day, ay nako. Kung dahil sa misunderstanding lang yun, oo, maiintindihan mo yun eh. 'Di ba? Misunderstanding yung nangyaring yun eh. Kung ayaw niya tsaka ito yung mahirap guys ha. Pag sinabi kasing kahit ano, wag nating sabihin na kahit ano kung ayaw pala natin ng isang bagay doon sa sinasabi mo na kahit ano. Like for example, pag tinanong ka ng jowa mo anong gusto mo kahit ano, tapos ayaw niya ng spaghetti, pero gusto niya ng pesto. So saan mo siya? So ibig sabihin nun yung kahit ano na yun is very expensive in your mouth. 'Di ba? I don't know if that was expensive ah. Oo, pero for me it's expensive when you eat that pesto, tuna pesto or any kind of pesto. It's either chicken pesto or beef. Ewan ko kung merong beef pesto ha. Yung mga tuna pesto, hindi mo masasabi if those were expensive food. 'Di ba? Kung ayaw mo ng cookies, cake will do. 'Di ba? Hindi yung aabot sa pagtatalo. Ayaw natin na makakarinig, ayaw natin na makakasaksi or makaka-witness na may naghiwalay on a Valentine's Day. Bakit? Valentine's Day na nga lang dapat araw ng pagmamahalan yan, araw ng pag-ibig yan eh. Ayaw natin ng araw ng hiwalayan. 'Di ba? Ang hiwalayan any time of the year. Wag lang sa Valentine's Day. Aminin niyo yan. Pwede kayo maghiwalay on monthsary. Pwede kayo maghiwalay on anniversary. On the weeksary. 'Di ba? But not on Valentine's Day. That's my advice. Pasensya na. Ang daming ebas ni Nate. Oo. Pasensya na. Sorry. Simulan na po natin mga kaibigan ng part number 4 in 3, 2, and 1. Nangangati na yung mata ko. Let's continue.ครูอะเดาได้ตั้งแต่แรกแล้วนะว่าพวกเธอสองคนอะคบกัน แต่พอเธอบอกว่าเป็นเพื่อนครูก็เลยไม่อยากคาดคั้น ก็ผมกลัวว่าถ้าทุกคนรู้อ่ะแล้วเรื่องมันจะบานปลายอะครับ เพราะว่าความรักของเราอ่ะมันก็ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะแล้วผมไม่อยากให้ทุกคนมองกองทัพไม่ดีอ่ะผมก็เลยให้กองทัพโกหกไปทั้งที่กองทัพไม่ใช่คนชอบโกหกเลยอะ ไม่ต้องคิดมากเลย เรามีสิทธิ์ที่จะบอกใครหรือไม่บอกใครก็ได้ แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าความชอบแบบนี้ผิด แบบนี้ถูก เอาง่ายๆเลยแล้วกันคือเค้กช็อกโกแลตของอะตอม เค้กลาวาของซินบราวนี่ของครูเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันหมดเลย แต่เนื้อสัมผัสรสชาติความเข้มข้นต่างกัน ไม่ผิดเลยนะ ที่เราจะชอบไม่เหมือนคนอื่น แต่การที่เราโกหกตัวเองนั่นแหละที่ผิด โดยเฉพาะในวันแห่งความรักแบบนี้ Love advisor talaga siya. Pero totoo rin yun. In other words, don't be harsh on yourself when it comes to lying. Kasi
Alam mo yun, marami ang marami ang naghihiwalay sa kasinungalingan, eh, 'di ba? Marami ang naghihiwalay na magkarelasyon ng dahil lamang sa pagsisinungaling na hindi naman deserve na marinig ang isang kasinungalingan. Kasi 'di ba sabi nga nila, "One lie can break a million." 'Di ba? Parang may gano'n, eh, may gano'n ako nabasa before na ang pagsisinungaling daw can break a trust, 'di ba? Maaring masira ang tiwala sa isang pagsisinungaling lamang, 'di ba? And in order for you to regain the trust, it's not easy. Hindi siya gano'n kadali, 'di ba? Tuloy tayo. ผมรู้แล้ว ผมต้องไปแล้วครับ เดี๋ยวก่อน วันวาเลนไทน์ทั้งที ไม่มีช็อกโกแลตได้ยังไงล่ะ Oo. Excuse me. ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปที่มา ไม่ต้องมาแล้วทางนี้พี่มีคนช่วยแล้ว Talaga naman si Sinop. Sinopsi, oo. Tambalang Nopsi. Oh, pwede nyo na silang kuning ninong sa kasal. Charotski. ไงนี่ใครรู้ช่วยทีหัวใจอ่อนแอเพียงแค่เธอเดินเข้ามาแค่เพียงได้สบตาฉันก็ต้านทานไม่ไหว อ้าวตอม ว้าวุ่นเลยหายใจมันหมุนไหว Oh, กองทัพอ่ะ อ๋อ มันขอตัวกลับไปแล้วอะทำไมหรอ งั้น ยังไงก็ฝากนี่ให้กองทัพหน่อยนะ so parang yung sinasabi lang kasi 'di ba ni Mr. Anop, 'di ba? Ni Mr. Nop na yung mga ganong statements niya kanina, it is in order for you to be proud, 'di ba, with someone. Kasi kung sila nga, eh, 'di ba? Kung sila nga marahil alam na ng publiko, 'di ba, na sila na ni Mr. Sin at saka ni Mr. Nop, 'di ba? So why not? 'Di ba? So tuloy tayo. Mahirap din kasi para sa kanya. อะตอม เมื่อกี้เราไปหานายที่ร้านมา เจออาจารย์นพเขาเล่าให้เราฟังหมดแล้วนะ เรารู้แล้วว่านายเป็นห่วงเราแค่ไหนอะ นาย คือเราขอโทษนะ ที่เรางี่เง่าใส่นายอ่ะ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้นายต้องโกหกคนอื่นแหละ ไม่ เรานี่แหละผิดเอง เราไปบอกทุกคนทั้งๆที่เราไม่ได้ถามนายก่อน Oh. เราขอโทษนะ ต่อจากเนี้ย ถ้ามีอะไรเราจะปรึกษานายก่อนคนแรกเลยนะ Oh. นอกจากนี้อ่ะ เราเคยคิดนะ ว่าถ้าเราคบกับนายอะมันจะทำให้เรารู้หรือเปล่าว่า เรารู้สึกกับนายยังไงอะแต่กลายเป็นว่า ตอนที่นายไม่อยู่อะทุกวันของเราเหมือนรู้สึกว่าขาดอะไรไปตลอดเลยมันไม่สนุกเหมือนเดิม Oh. เราว่า มันดีกว่าเยอะเลยอะ
ที่มีนาย Kainis. แบบนี้มันเรียกว่าความรักหรือเปล่า เราเข้าใจแล้วนายไม่ต้องพูดแล้ว อะตอม เราชอบนายนะ Aw. มาเป็นแฟนกับเรานะ Sorry. Namigaw kaagad si Nate. Wala ba?ขอโทษนะ ที่ให้นายรอคำตอบตั้งนานนะแล้วนายอะยังรอคำตอบเราอยู่หรือเปล่า วันนี้ Saan kayo pupunta? Aw. See, that's the essence of Valentine's Day. It's more of a love. Diba? Ganyan ang pag-ibig, guys. Sa Valentine's Day. ทุกคน เราสองคนเป็นแฟนกันแล้ว Aw. Be proud. Nagulat? Ano? ในที่สุดมึงสองคนก็บอกเพื่อนได้สักทีนะ What? Cheers! So matagal na nilang alam. Hirap lang. ที่ฟ้าดูไม่ค่อย Ako may bago na namang OST ang My Love Mix Up. ว่าความรักไม่มีจริงว่าความรักมันก็เลยยิ่งห่างไกลออกไปโลกเปิดตา ขอบใจนะที่มาส่ง Ba't ako naiiyak sa kwentong to? Kaloka. แล้วก็ขอบใจเรื่องคัพเค้กวันนี้ด้วยนะ ความรักที่ดีๆมีอยู่จริง งั้นเดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนดีกว่า มันมี ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับ เปล่าไม่มีอะไรหรอก งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ คนที่เธ แล้วไปแล้วบ๊ายบาย คาดฝัน Pagkahubad mo ng damit mamaya, doon mo makikita yon. รักเธอเหมือนดังในความฝันเธออาจได้เจอกับคนของเธอเข้าสักวัน คนที่ทำให้ใจไม่น่าฝันยังกับ Hoy! ฉัน Baka masira yung higaan mo, Ineng! ทุกวันว่าฉันจะได้เจอโลกเปิดตา Taray, hindi pa tapos tong episode na to. May 3 minutes pa tayo eh. Nagpakita na ng credits tong mga to, ha? Oo. เธอนั้นจะเข้าใจความรักที่ดีๆมีอยู่จริงเธอเชื่อไหม
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉันเธอได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝันเขาอาจไม่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอและบอกรักเธอเหมือนเดิมในความฝันเธอได้เจอกับคนของเธอเข้าสักวันคนที่ทำให้ใจ Di ba? Ay! Date night! ยังกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน แฮปปี้วันวาเลนไทน์นะ รักนะครับ เธอเคยลองถามตัวเองดูไหมวันหนึ่งชีวิตต้องการอะไร Oo. Maglalabas po sila kinabukasan siguro nito. Oo. As of this time of recording. ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉันเธอได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝันเขาอาจไม่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอและบอกรักเธอเหมือนนั้นในความฝันเธอได้เจอกับคนของเธอเข้าสักวันคนที่ทำให้ใจไม่หนาวสั่นยังกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวันว่าฉันจะได้เจอว่าฉันจะได้เจอว่าฉันจะได้เจอ Oh. Dapat next year nyo to pinalabas. Charot lang. Charot lang. Grabe, it's a heartwarming with my personal dream. Diba? May nagsabi nga sa akin, diba, minsan, na darating ka rin talaga diyan sa point na may dadating na tao sa iyo, diba, stating, diba, and to feel that he or she or the person might be with you, diba, forever. May nagsabi na sa akin ng gano'n, pero yeah. Kaya naiiyak nga ako. Naiiyak ako nung darating ang araw. Darating ang araw, Nate. Yun yung sinasabi ko sa sarili ko rin. Actually, even before this series airs or before this episode airs, yun yung sinasabi nga rin sa akin. Diba? Turing na tayo. เราที่นำหน้าอาจารย์เนี่ยข้าไปไกลเหลือเกินทั้งที่ยังไม่ถึงค่ะ แค่ไม่ได้มัดหมี่อ่ะภาพที่เราเคยจินตนาการไว้อ่ะก็ไม่เป็นจริงแล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่ง อะไรเหรอ มึงว่าคนที่เขาคบกันอ่ะ ควรจะมีจูบแรกตอนไหน Oy! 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 ไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่แต่คือเพราะอะไร First- เว้ย Hoy! Bakit may first kiss na? ลบไม่หายไปต้องลบเท่าไรไม่หาย Grabe yung pinaramdam sa atin ng episode na to, no? Pinaramdam lang talaga sa atin how, alam mo yun, kung paano nga ba magmahal. 'Di ba? Hindi naman batay dun sa kanta na palagi lang nasasaktan eh. 'Di ba? If love, 'di ba sabi nga doon sa lyrics kanina, 'di ba? Love may take you by surprise, 'di ba? Ang ganda ng sinabi nga kanina eh. And that's how I felt that specific line, no? Na kahit ipadama sa'yo ng tao, kung hindi naman by surprise yung pagdating niya sa'yo, yung parang sinadya lang, it's nothing eh. Hindi ba? Pero sabi nga, minsan yung mga ganyang bagay, dumarating din talaga sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon talaga. And that's the real surprise.
if destiny is with you, 'di ba? If destiny was in favor of you, was in favor in you, 'di ba? So dun din talaga siya lalabas. 'Di ba na ganun ang pag-ibig. Ganun ang tunay na nagmamahal. So even if you tell to yourself each passing day, the chance will soon unfold. Yan yung yan yung pinapangarap ko rin noon eh. Pero sabi nga, mahirap kasi. Sa ngayon, mahirap siya para sa akin. Kasi the question was, am I ready enough? Minsan, kino-question ko na yung sarili ko sa ganun eh. Di ba na minsan iniisip ko, ready na ba ako magmahal? Or hindi pa? Kasi kung hindi pa, darating din naman doon. Di ba? Hindi naman kailangan madaliin. 'Di ba? Hindi rin naman kailangan na magbagal. Hindi naman kailangan na maging mabagal ka eh. Ang importante, dumating at the right time and hopefully with the right person. Whew, what an episode it was. At yan na nga ho mga kaibigan ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito sa ikapitong episode natin ng My Love Mix-Up. Ako po si Nathaniel Subida at ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel para sa NS Premier Reaction. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Always remember, don't ever forget that love will take you by surprise and always choose to love and to be loved. Hanggang sa muli, ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat and stay safe. And bye!